Хакасиядағы істезіг институдының наука тоғынҷызы, тархын наукаларының кандидаты Валерий Чертыков ікінҷі монографиязын чарыхха сығарыбысты. Мында ол хакас чонының чуртазын, тілін, культуразын 18 паза 19 чылның пастағы чардығында істескен аймах учёныйларның чапсых танығларын пір кинде чыып алған. Ол саринаң пу монографияның тузазы уғаа улуғ. Аймах частығ улусха постың тархынын пілерге, ӱгренерге ол чахсы хабазығ полар. Пу пастағы ла мындағ тоғыс. Пас салғам, хайдағ істегҷілер пісті істескеннер, пістің чонны. Вот, Мессершмидтің пасталғанда, аның ол экспедициялар полҷаң. Пу Миллер, Гмелин, Фишер, ниме, прай. Мынаны пір киндегі кізі полған, прай. Тоғыстарын хайдағ істезіглер полған. Оларның андар кем пасхан, прай тоғыстарды чығылып, істесіп, архивтерде тоғынғам, Питерде, Москвада, Хызылчарда. Вот андағ тоғыстар ит салғам. Наа киндені учёный пос ахчазына 500 саннығ сығарыбысхан. Амды наука тоғызын узаратып, иргі газеталарда киречі статьяларны кӧрглепче.